Cruise 5 lero ili kuno ku Greenville. Kuno ku Greenville Park ndi malo amene kumachitika zinthu zosiyanasiyana, kumachitika maukwati, ma party ndi zina zotero. Kuseri kwa Airwing kuja kuli asilikali ankhondo amavala zovala za nkhwani. Kuseri kwakeku ndi kumene kuli malo ano, koma sitabwera kuno kuti tidzapeza malo ano, iyayi. Tabwera kuno kuti tidzacheze ndi katundu uyu. Mlendo wathu lero mpulogalamu ya Cruise 5 ndi katundu amene iyi ndi njinga imene mwini wake akuyipalasa, ndipo akuti iyeyu njingayi afuna akafike nayo pa maiko onse 54 amuno mu Africa. Tikufuna timvetsetse zambiri za mkulu ameneyi, njingayi, komanso kuti ndi chifukwa chani munthu angachoke kwawo kuganiza kuti ineyo basi ndikuyamba ulendo oti ndizipita ndikuzungulira. Koma poyamba ndimulandire mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, Karim Kabore. Yes. Bonjour. Oui, bonjour. Comment ça va? Oui, ça va. Eh? Oui, ça va. Amene iwo amabavada osati masewera, chifukwa amene iwawo ndi ku Ivory Coast, Côte d'Ivoire. Tu viens de Côte d'Ivoire, oui? Je viens de la Côte d'Ivoire. Ok, donc tu es ivoirienne? Oui, je suis Ivoirien. Oui. Koma ine French yanga yathera pomwepa, bando yanga French yathera pomwepa. Uyu ndi Aubrey amene ndi Malawi odya nkhwani otendera. Iwe Chichewa umayankhula bwino bwino. Nkhwani koma nkhwani. Nkhwani bwino. Nkhwani bwino. Koma mpiru ndi zina zote. Uyu ndi Aubrey Lindea. Lindeire. Lindea. Lindeire. Lindeire. Mafuna ziveke mwa French, French sinanga siti tili mu nkhani ya French. Yalala French. Uyu ndi Aubrey amene akhala kutitanthauzira, chifukwa m'bale wathuyu Chizungu amamva movutikira, kulankhula ndi nzovutira. Paja zathu ku Ivory Coast chiyankhulo chawo kumeneko ndi Chifrench, ndipo ndizimfunsa mafunso mu Chingerezi, iyeyo aziyankha mu French, mzangayo azitanthauzira mu Chichewa kuti timve bwino. Koma poyamba ndafuna kuti tisanacheze naye Karim Kabore, timve zambiri za njingayi. So you are telling us that this is the bicycle that you're using to travel across Africa? Traverser tous les pays africains. Oui. C'est cette vélo que j'utilise pour faire mon parcours. Ok, et ici c'est le Malawi, c'est pays number what? Et Malawi, ça me fait 35 pays. 35 pays. Oui. Akuti dziko number 35. 35, ndikuti njinga imeneyi ndimwe akhala kugwiritsa ntchito kuchokera komwe kwa Ivory Coast kudusa maiko osiyanasiyana mu Africa. Panono ndikuti maiko 35, Malawi ndi dziko namba 35. 35, koma sanamalize folo ndo unakalipo mpaka namalize maiko onse amu Africa. Yes. Kuno kuMalawi kuno ndi dziko number 35 35. Kufika akupalasa njinga imeneyi. Oh yes. When did you leave your home? When you left Ivory Coast, right? Bon, You started from Ivory Coast? Non, je n'ai pas commencé en Côte d'Ivoire. J'ai commencé au Maroc. J'ai quitté en Côte d'Ivoire pour aller au Maroc. C'est au Maroc que j'ai commencé jusqu'à ici. Ndithu ulendo uwu kutereko chimwenewa awayambira komwe ku Morocco. Anachoka ku Ivory Coast Anachoka ku Ivory Coast kupita ku Morocco. Kupita ku Morocco. Kukayamba. Ndikuyamba nosopano palasa nosopano kuchoka ku Morocco ndikuyamba kusesereka makwera. Ndo mkulu. Yeah. Chefu, wait, you're normal? Are you normal? Yeah, I'm normal. You're okay? Yeah, I'm okay. Yeah? Yes. Are you sure? Yeah, I'm Tell sorry. us more about this bicycle. What do we have here? Bon, this bicycle, all these things, here is the sleeping bag. Yeah. This is your sleeping bag. Yeah, sleeping bag. Mmene muli katundu amene amagonera kuli ndi mmene. Mmene ndikuti eha. Akafika kuti agoneko basi kudutsa kameneka kugona. Ehe. This place that they put the water. Aha. Yeah, here is the blanket and the clothes. Yeah, the shoes and the pump, tube. I'm putting for this side. But this place is the paper. The paper me I don't want to use again. Yeah, I want to put here. But the paper me I'm using for the border, I mean the embassy, I they put up for this place. Here is the expander. Expander. Yeah, I'm using this book to write the different country, village, the city, the place me I pass. I write the name for this book. Yeah. This one is the helmet. The helmet. Yeah, helmet. Yeah. This one is the water. Is the boat. They put the water, put the sugar. They eat the bread. Ah! Le petit déjeuner. Oui. Ah. Yes. Alongosolera akumira ina sama mvetsetsa. Ndikuti Apetsetsa chinjika. Njinga imeneyi ndikuti ndi full house imeneyi. Yeah. Full house. Full house ndi Yeah, self-contained. van caravan imene. Kobasi. Yes. Ndikuti kuchokera ku Morocco maiko onsewa kufikira pa Malawi dziko namba 35. Ndito pamenepa umumu ndikuti muli ma blanket mmenemu, eh? Umumu muli sleeping bag. Ndikuti ifa chimenewa ndikuti sikuti akugona m'mahotelo ya, eh? Ngati utakhale kumene hotelo yambira ndikuti Mwina ndikuno ku Greenview, kuno kuli malo amene adapata kugonako anthu kuti achite akumeko. Ndikumuona nditi mwachikondi cha ani ake a Greenview. Pano ndikuti akulu amene ndikuti sleeping bag imeneyi amangoyipa amene ayimapo kuti no, I think lero ndipumira apa. Ndikuti basi avumbulutsa sleeping bag yawo chogonera, blanket atulutse penepo, basi akhazikike. Ndikuti penepa madzi awo kumanda amenewa. Ari muli nsapato. Mmene muchaso muli nsapato, ya. Mmene munde muli mapepala awo nonso pano. Nakasiya akamadutsa maboda. Akamadutsa maboda. Ndipo podutsa maboda ndikuti aonese mapepala. Akuti adusa bwanji paboda ndi mapepala kumeneko. Maspana lani ya umuso muliso kachubuso kena kake ka spare, ya ndikuti no ali ready ndithu kuna kuti no njinga itavuta pena paliponse atani ayisamalira ndithu, helmet apaso ndikuti muli madzi koma a sugar imene ndikuti sugar solution imene. Donc tu dis que here that this is where you put the information. Right in the basically at the pass. All the village. I know the village. Any village I reach, I write the village name. C'est quelle langue ça? Yeah, no, it's some country is English. Ok. Country is French. Mais toi tu écris en quelle langue? Bon, the same language they write for the panel. I'm writing the same. Okay. I mean, this one is in Nigeria. It's English. Okay. So ndikuti maina matauni kapena midzi yomwe akhala kudutsa kwete maiko osiyanasiyana awo. L'Afrique du Sud. Ndikuti apa pali maina a midzi komanso ti matauni ting'onoting'ono tomwe wadusanso ku South Africa, wadusa ku Zambia, ku Lesotho, wadusa ku Swaziland. Ndikuti buku limeneli likunyamula maina mbiri ya malo amene wadutsako onse komwe wadutsako. Mozambique. Ndikuti peji iliyonse ndiyodzaza pamene pano. Peji iliyonse ndiyodzaza. Zimbabwe so kumeneko, Zambia. Et puis voilà. Malawi là. Mchinji, Kachebere, Lekani, Buwa, Kachira. Adi Pinda DC. Likasi Livestock Center, Big Brands, Waliranji Trading Center, Chigunda na Mitete Trading Center. Mpaka na zafika kuno. Zino zina ndinofuna kumvetsetsa chifukwa Cruise 5 yafika kuno ku Greenville Park ku Airwing kuti timvetsetse zambiri za mkulu ameneyu amene akhala kuyenda mabotolo amene amamwera madzi ndi amenewa. This is what is a lock for safety. Okay. Koma sikuti njingayo kulero sikuti bwaje. Sikuti so koma ndi amagia. Amagia ukuku kuli magia sisi tu. C'est ici j'ai mis mon power bank. Okay. Là, j'ai mis mon power bank ici. Et power bank. Avec quelques habits. Yeah. Et ici cette bac aussi, ici je mets les habits là-bas. Yeah. Ici je mets la nourriture là-bas. Okay. Quand quelqu'un me donne la nourriture, je mets ici. Okay. Avec les récits de la nourriture que j'achète. Ouais. Les récits, je mets dans cette bac. Ndikuti pamenepo ndithu tizipinda tosiyanasiyana ta makatundu amene akufunika kuti azigwira ntchito pa ulendo eti mosungiramo kamba ndikuti kusogolo kuja tizikudya amene kafudu container ara akampatsa zakudya amene akuponya amene amaziponya amene amene ndi mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5 ameneyu ndi Karim Kabore ndipo kwawo ndi ku Ivory Coast kapena kuti Cote d'Ivoire ndipo mmene unenera kuti akuyenda pa njinga ya kapalasa maiko 54 akuno ku Africa. Anachoka ku Ivory Coast kupita ku Morocco nkukawuyamba mjaho kupalasa. From Morocco wazungulira maiko atilongosolera amene wayendera tifuna tikhale pasi kuti ticheze naye bwinobwino. Koma atilongosolera, koma wazungulira maiko ambiri kufika kuno ku Malawi. Ino ndi dziko namba 35 limene wafikamo, ndipo akuti sanati ayi, ulendo udakalipo, ndipo anayamba ku Morocco, akatheranso ku Morocco komweko. Nkhani zake ndi zimenezo. Tifuna tikhale pasi kuti ticheze naye bwino, koma pamene tikukhala pasi nafuna tikusiyeni ndi nyimbo. You like music? Yeah, I like music. What type of music do you like? Bon, I like Alpha Blondy, Lucky Dube, Diamond, P Square. Great. Unakonda nyimbo unakonda nyimbo, mung'ona sasitsi lokonda aliso, ndekuti nkhani yake ndiyo kakai nyimbo. First song, what is it going to be? What song are we going to play first? Bon, I want to play P Square first. P Square. Tivina no panopo tivina. Any particular song or any song? Bon, any song. Any song, any song by P Square. Kukonda kwa mlendo wathu program ya Cruise 5, Karim Kabore kuchokera ku Ivory Coast. Mmene manene muja kuti mpulogalamu ya Cruise 5 tikucheza ndi Karim Kabore amene kwawo ndi ku Ivory Coast, ndipo nkhani imene yatibweretsa pano ndi ya chimtsegwere chimene chili kumbuyo wangako. Imeneyi ndi njinga imene mkulu ameneyu akuyenda nayo kupalasa kuchokera ku Morocco, kuzungulira Africa yense, mpakana akufuna akatherenso ku Morocco. Tikuyankhula pano wayenda maiko ambiri. Malawi ndi dziko lake namba 35, ndipo akuti pano afuna ngounthama pang'ono, abeko katulo, kenako awuyambenso ulendo, ndipo ulendowo ukathera kumeneko ku Morocco. Where do you come from? You are from Ivory Coast, I know, but are you from Ivory Coast by birth? Yes. Okay, born and grew up there? Oui, je né là-bas, j'ai grandi là-bas. Bon, Abale. J'ai fait tout là-bas. Anakulira ndikuti anabadwira konko, aha, anabadwira ku Ivory Coast, kukulira konko, ndikuti azibale awo onse so ali kuti ali ku Ivory Coast. What were you doing growing up as a young child? Tell us about your life. What have you been doing? Quand j'étais là-bas au pays, bon, quand j'étais là-bas, j'ai travaillé avec ma mère. Et puis encore, je parle avec mes frères. Ils travaillent. Après ça, bon, ma mère à l'école. Et j'ai laissé l'école là. J'ai dit, je vais jouer ballon. J'ai continué, j'ai commencé à jouer du foot. Bon, c'est à cause du football, je suis parti au Maroc. Bon, comme arrivé au Maroc, je n'ai pas eu de club. Bon, j'ai décidé maintenant, l'idée de tour de l'Afrique est venue, j'ai décidé de parcourir toutes les 54 États de l'Afrique. Ya, achimwene wandithu, mmene tanenera mukuti no kubadwira kukuliranso ku Morocco, ndi zomwe akhala kupanga ndithu ku apepani ku Ivory Coast. Ku Ivory Coast, yes. Kumeneko ndikomwe abadwira ndi kukulira. Akhala akukula ndi mayi awo, kugwira zintchito zosiyanasiyana, ndi anafikanso nthawi inake anayamba kulimbika kwambiri nkhani ya mpira weti. Asewera patali patali, ndi pamenenso ina zapeza kuti no nyengo ina ake anazafikanso asinthanso zolinga pamoyo pawo, kunena kuti ah, ine bwanji koma ndipalase njinga yanga ndiduse mu Africa. Do you work? Do you have a job that you do in Ivory Coast? Bon, the time I'm in Ivory Coast, I know I'm, job, I'm following my family to do the farmer. What do you do? What kind of farming do you do? Bon, on fait l'agriculture des plantations de café cacao. Bon, I think you know café cacao. What? Yeah. That's, That farmer, my family they do. Yeah, they follow them, go to the farmer. Ndiwo ndithu ndi alimi ndithu akoko kumeneko ku Ivory Coast, ndi zomwe akupanga ndithu ndi azibale kumeneko ku Ivory Coast iko. Ndikuti akati ntchito yomwe amapanga iwo, ndikuti kwenikweni ndikuti ndi ulimi. Koma ya office here. Osati ya office ya, ehe, ulimi basi. Did you go to school? How far did you go with your I go studies? Bon, je suis parti à l'école. I go to school. Mais c'est Arab school. École franco-arabe. Tu es musulman ou quoi? Oui, je suis musulman. Yeah, iyo ku school ndithu anapita ndithu eti. Anachita ndithu school yake inali, of course, akuti yachisilamu choncho eti. Yeah, kunalinso school yokhala ngati inali m'manja mwa aluya, yeah, ku Ivory Coast komweko, ngakhale kuti school sinapita nayo patali kwambiri. Tell us about your decision to go through Africa. Why did you want to do that? Bon, c'est quelque chose qui est venu comme ça quand j'étais au Maroc. Bon, c'est quelque chose qui est venu dans ma tête comme ça, et de parcourir toutes les 54 États de l'Afrique. Mais ce n'est pas venu directement 54 États de l'Afrique. Je suis venu vraiment pour parcourir tous les pays de l'Afrique de l'Ouest. Voilà. J'ai dit à un ami que moi je vais quitter au Maroc. Pour aller en Côte d'Ivoire, pour parcourir toute l'Afrique de l'Ouest jusqu'en Côte d'Ivoire. Bon, mon ami m'a dit que, bon, que c'est possible, tu peux faire. Il m'a donné un encouragement. Bon, j'ai commencé à arranger mon vélo. J'ai payé mes habits, des sacs. J'ai fait mon décoration. Et puis j'ai pris la route. Bon, jusqu'au Mauritanie, Sénégal, Gambie et jusqu'en Côte d'Ivoire. Donc quand je suis arrivé en Côte d'Ivoire, c'est là maintenant j'ai demandé les autorités pour faire le tour de l'Afrique. J'ai parti au ministère des Sports, au ministère de la Tourisme, et puis au ministre de l'Intérieur et de la Sécurité. Bon. Mais bon, c'est quelque chose qui n'est pas facile. Bon, on ne m'a pas donné le soutien de faire. Bon, il m'a dit que c'est pas facile, que c'est pas facile. Yeah. Donc, après ça, moi aussi, j'ai décidé seulement de continuer. Yeah, achimwene wandithu I think pamakhala nthawi zina zake anthu ife timakhala ndi maloto, right? Yeah, maloto osiyanasiyana. I think ena ife Ndimafuna tachita izi, timakhala ndi maloto aichi. Yes. Yeah, ndimafuna choncho ndi iwo andithu pamene amafika msinkhu umenewo ndoti akhala kulingalira ndithu kuti ah ineyo koma ndimazafuna nditapita ku maiko angapo pa njinga. Yes. Eti ndi maiko amene amaganiza iwo kumayambira kanali maiko aku West Africa. Yes. Eti na Ivory Coast kuyambira kwawo ndi kutuluka kumapita ku Mauritania, kumapita ku Cameroon choncho ndi basi anacheza ndi azinzawo kumapanga encourage apita enda namwe. Zikuzotheka. Zikhozochitika ndithu ino muli ndi chikhumbokhumbo muli ndi loto tapangani. Basi tuyo chatunyamani njinga ndikuzungulira ndithu anazungulira maiko angapo apo I think maiko 5 6 West Africa Congo. Ndi abwerera abwerera no kunyumba kwa Ivory Coast pamene maganizo ajaso amakhanga ngati so kuti pamene pasi ndingapyole. Kuti bwanji ntatani nditayenda no Africa yonse. Ndi pamene no maganizo amazabwera kuti koma papa ngati ndayenda ku West Africa kukha kuno bwanji nditsetsereke ndimuzungulire Africa yonse. Ndi anapita no ku nduna waza masewero komanso ndunaso wa wacha tourism zokopa alendo. Yes. Kukapereka ndithu maganizo kuti ine ndithu ndifuna ndithu ndizungulire anavomereza of course kukapanga support ngakhale kuti voto nayo kuti no maundunawa analibe ndi kuthekera kuti no athandize munjira yonse komano ndithu iyayi ineyo ndithu tiyimirireni tazungulirani ndithu ndi mwawo khaukhano penana ine ndithu chikhumbokhumbo ndinacho mtima ndinawo ndiyende. What flag is this? It's the Ivory Coast flag. This is the Ivory Coast flag. Flag. So you're flying the Ivory Coast flag, going round the nation, round the country, round the African continent, showcasing the Ivory Coast flag. Yeah. Mais les messages que je passe dans mon parcours, c'est pour sensibiliser les gens, la population contre la pollution de l'environnement. Et puis message de paix pour que notre continent soit un continent de paix. Parce que quand tu vois, aujourd'hui, il y a beaucoup de problèmes. Chaque année, il y a des problèmes dans l'Afrique. Si on n'a pas dit que tel pays, on va dire tel pays. Voilà, il n'y a pas une année qui est arrivée que toute l'Afrique est en paix. Tu vas trouver qu'il y a un petit problème. Voilà. Donc, ce que je veux seulement, je veux que les gens savent que l'Afrique, on est des mêmes familles. Yeah, Africa is one family. Yes. Yes. Yeah. I want African people know that. Yeah. Wanena zimene nafa ndifunse. Kuti ulendo umenewu ndi wongonyamuka kumapalasa. Uli ndi cholinga ulendo. Cholinga ndithu chilipo ndithu sikuti anangoti basi lero I think ndiwayambepo ulendo uja basi ndizionera komweko zioneka zokha. Koma kacholinga ndithu kanalipo ndithu konayo kuti no ndi chikhumbokhumbo chawo achimweneyo akuonesesa konayo kuti no nawonso kumbali yawo ngati mfirika ndithu amene amalikonda ndithu dziko lathu lonseli la Africa lino anaona ndithu kuti no bwanji nawonso athenso kulimbikitsako azinzawo ena eti mafirika anzawo kunena kuti no pa nkhani yangati ya pa pollution pa chizungu eti tikuliononga dziko lathu liko basi munjira zosiyanasiyana ndino pamene akuzungulira apo okha ngati kulimbikisanso anthu ena kunena kuti no tiyeni dziko lathu tilisamale. Chinanso nchonena kuti no mudziko lathu lino la Africa pakumapezeka timavuto tosiyanasiyana pafupifupi dziko lina lililonse mu Africa muno pakumapezeka kuti no chaka sichimatha Osamva kuti no dziko lakuti kuli mavuto akuti, ka upita ku Madagascar akuti kuli kankhondo, kupita kani ku Mozambique akuti kuli ma hurricane, ndi zina zotero. Komano akutitsimikizira pakona kuti no ndi chikhumbokhumbo chawo chonena kuti no tilimbikitsane mafirikafe, kunena kuti no dziko lindi lathu, tonsefe ndi amodzi. Moti pamene akuzungulira zungulira maiko onsewa ndi mbendera imene ya ku Ivory Coast, ndi imodzi mwa njira yokhala ngati kulimbikitsa kunena kuti no tonsefe ndi amodzi ndithu. Akuterotu Karim Kabore, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, amene ndi nzika ya dziko la Ivory Coast kapena kuti Cote d'Ivoire, ndipo ali pa ulendo ozungulira dziko lonse la Africa, maiko 54. Of course onse ndi 56, koma pali tina lake tinangobisala onse ndikoza ndi 56, komano maiko ovomerezeka odziwika kuno ku Africa ndi 54. Ndipo iye akuti akuponda dziko lina lili lonse kuchokera ku Morocco kunoko Malawi kuno. Akuwerenga kuti ndi dziko namba 35, kusonyeza kuti kantunda kadakalipo ndithu. Tipumire chifukwa kupalasa kumafuko kapalasapasa, kumwera madzi, kupumira kaye pamthunzi. Nyimbo number 2, the second song, what is it going to be? The second song, Alpha Blondy. Yes. Alpha Blondy. Yes, sir. Libérez le Koé, arrêtez, ne tirez pas. Akufuna Desert Storm, amakonda kwambiri nyimbo imeneja iye tamira pa. You like that song? Yeah, I like that song. It's the new I hear Rasta that hair. That's That all right. Can you remove your anamona ni mbale ndiro amene ndiru ni mbale ndiro. Alpha Blondy, Desert Storm, program ya Cruise 5, kuona kwa mlendo wathu Karim Kabore. Tell me about the African countries that you have been through. You said you record everything in this book. In this small book here, and I just want you to Yeah, I start to write the name for all the country names for this book for Nigeria. I start for Nigeria. Also from Morocco to Nigeria, you were not writing. Because I don't get that experience. Yes. Because this experience, I dey get the experience small small in the Anagoya Voyage. Anagoya. So maganizo anabwera ati si before too late, kuti I think ndambe kumalemba konse kumwe ndadusa, eti maiko, midzi yomwe ndayenderako. Yachintayira, yachintayira. Komano so apa zikuoneka kuti mkulu amene wayenda ndithu, chifukwa this is Benin apa, Cotonou apa kuoneka. Yeah, basi. Tione mwe muli nkhani mu Mali Senegal, pamenepo. Mali, uyo Nigeria panyamene Benin uyu Nigeria apa tsopano pamene ambano tsopano kulemba malo ena aliwonse. Akuti malo ena aliwonse amati akafika apa kulemba ma stage amene umalemba zopatsa chidwi zimene akuziona kumalemba apa. Nigeria apa, umboni woti anafika kodi ku Nigeria. Basi. Koma tu handwriting yake iru nderu chibolobosha. Aye, kakwa bora mukuona eti. Ah, koma tikuona. Bora mukuona, funika maglasi, no. Ufunika Funika maglasi. maglasi, eti. Ifa mafuta kuti kulemba chira kulemba language yanji imene. Eti. Cameroon uyo. Cameroon uja ameneyo. Cameroon, malo osiyana-siyana, Sekande, Lawanat. Nditu I think kumwe I mean, North, kumpoto north, kwa Cameroon. Cameroon, north, yeah. Kumpoto kumene. Kulaje malo aku Cameroon amenewa. Malo uyo ambirimbiri tu. Malo Ndiye paja Cameroon ambirimbiri. so ndi dziko lalikulu. Dziko lalikulu kwambiri. Ndesi kuti anangolowa mmawa nkumatuluka Watuluka. ayi. I mean, olefini Malawi kuno Even Malawi Nsanje to Chitipa. Ndiye uzilemba paliponse pamene wadutsapa. Ndi nkhani losati amasewera ya. Kobasi. So pamenepo Pali Chad apa. Chad tsopano, kudzafika Chad. Anafika Bienvenue en N'Djamena, Tukra. Tu as visité le lac? Yeah. Le lac Le lac, Chad, ouais. ah, okay. Logon. Ah, C'est quoi? Logon. Logon. C'est un Logon. Logon. Yeah. Ah, d'accord. Central Africa. This is a Central African Republic. African, aha, Iyo. Uyo. Maina atu, eh? Maina amaiko osiyana-siyana nzathu wayenda uyu. Cameroon basi. Uyo wazungulira malo osiyana-siyana. C'est quoi, Koba? C'est quoi ça? Koba. Koba. Kuba. Koba. Goba. Gabon. Gabon. Ah, that's Gabon. Yeah. Ah, yes. Mayoki. Okay. Yes, the border, name of the border. Ah. Mayoki. Mayoki. Yeah. Gabon. So that's Gabon. Gabon uyo wazungulira uyo Congo. Eh, Congo. Le Congo, c'est grand, le Congo, oui. Yeah. Was this your first time to get to Congo? Yeah, it's my first time. It was the first time. Yeah. Congo I think- yekayekha. Congo all over Congo uyo. Yeah, Congo Brazza. Uyo Congo Brazzaville. Kenako. Pour la plupart des pays, c'était ta première fois, ouais, à les visiter, ouais. La première fois. Aha, ndikuti maiko ambiri amene apitakowa Amakhala kanali koyamba kuyambira kufikako. Kumaona kuti amango Oyambirira dziko lakuti nditu lakuti. Ehe, eh? Ndi apa Angola uyo, Lungazi. Ndoti Kilemosi. tikutsetsereka notibwera kumusi kwa Africa, eh? Apatu pali jogala fosati masewera. Kunguru. Basi, eh. Anafika ku Kunguru. Ah, maina dzina lisilikali. Maina amenewo ndito. Ah, yeah, silikali. Kufanana ndi kumalawi ino. Koma madera chammakonda kufanana basi. Sitiwerenga, yeah. Zaku Angola zimenezo. Siwerenga, Kambondo, maina ako. Maina ako. Angola. Zafika ku Namibia. Namibia kuja. Uyo watulukira uko. Okonyoka. Ukonyoka. Maina ako Namibia amenewo. Ati Kalahaki. Zafika kumene kuja. Wazungulira. Alowa Botswana. Walowa Botswana. Botswana uyo. Walowa Botswana ndamuno. Et le désert, tu as visité le désert? Oui, j'ai travaillé. D'accord. Ndikuti adusatu mu desert itu. Muchipululu. Muchipululu ndito. Atiuze kuti adaona kuchani. Kuna si kuna Namibia, ku Botswana kuli zipululu. Ndi zipululu kumene kuja, yeah. Ndikuti njinga kudusa kumene kuja. Akupalasa mmenemo. Njinga Le kupalasa. désert, on va passer par le désert. Yeah. En Namibie, Oui. South Africa. South Ija, Africa, tsopano tikufika iyo. tsopano, South Africa. Tikuona ndithu matauni osiyanasiyana, Pretoria kumeneko. Pretoria, Sunnyside, apa Johannesburg. Johannesburg uyo. Akutsetsereka ku South Africa. Kupalasa pa Kupita mene. njinga yake ndimene sikuliso pa galimoto Mu ya. Joni, eh? John ku Join kuja kudutsa kumeneko. Uyo Lesotho, Kumeneko. Maseru, Senekane, Khana, Kolonyama. Kolonyama, nakafika koseko. Swaziland. Zadusa ku Swaziland. Uyo Manzini, Swaziland. Madziwa Manzini kunali wailesi kumeneko. Manzini Swaziland. Manzini, Swaziland. Uyo Manzini Mozambique. Yeah? Mandevo. Mandevo, eh? Oh, uyo Maputo. Maputo. Eh? Ndipo cha Mozambique so si dziko laling'ono. Ayayaya, ndi dziko lalikulu. Si dziko laling'ono, eh. Kamalawi kwasero. Kama yamwiga ndithu, ngati kunkhwapa choncho. Anangofunga tira chonchi ndekuti akafika Ndi achiduse chimozambiki chija. Akazungulira koseko. Toti ati khanga tiliwondetu. Ngati liwonde, koma liwonde sede waku Mozambique. Waku Mozambique. Wati chomwe taoneka ngati ku Mozambique nthawi inoke nokhanisa. Uyo Zimbabwe. Kuzungulira, kuzungulira Rutenga wayenda munthu uyo. Zambia tsopano wafika no wayandikira tsopano waneba tsopano. Aneba. Waneba uyo tina Chiturumbu. Uyo Tumbuka, Tonga, Lozi, konse uko Mulamba. Uyo Luangwa Park iyi. Luangwa Park ili paseri pomwe pano apa, Luangwa Park iyi. Uyo Karuwa, uyo Msumbazi, Petauke, Petauke uyo Katete pomwe papa pakatete akubwera. Katete wa Uyo Muzambia amene uinde uyo. Katete wa Muzambia Wa uyu. Muzambia. Kenako ali pa Kasenengwa. Madzimoyo. Madzimoyo. Ku Zambia amene. Kenako welcome to Chipata. Wafika pa Chipata. Kulowa no Malawi ino Uyo tsopano. atalowa Malawi kulowera ku Mchinji, kudutsa Kachebere, kudutsa Lekani, Buwa, Kachira, Pinda IDC, Likasi Livestock Center uyo, Big Brains, Waliranji Trading Center, Chigunda na Mindere Trading Center. Amene. Wafika Mulilongwe. Kuzapezeka. Chirombo chake ndi chimene chichi. I was expecting that you would have a special kind of bicycle. This is a good bicycle, don't get me wrong, it's a good bicycle, but it doesn't look like it's a bicycle fit enough to go all around Africa. How do you manage to cycle on something like this to go through all these places? When you see this bicycle, every day, if the route is good, at the right 200 kilometers with this bicycle. 200 kilometers? 200 kilometers. You ride 200 kilometers on this Par bicycle? jour. This bike, Par jour? Par jour? Ah. Par jour. Mais Ah quand, bon. tu regardes, quand tu regardes, bah, quand un vélo là, garde comme ça, quand tu regardes, tu vas dire que non, c'est un vélo qui ne peut même pas aller. Ah oui, ah, oui, bien sûr, mais en fait, c'est fort, hein? Oui. Hein? C'est formidable. C'est un bon vélo. Nde njinga imene iyi akutitsimikizira apa kunena kuti njinga imene iyi pa tsiku amatha kuyenda makilomita okwana 200. 200 kilometers. Kupalasa. Lilongwe to Dedza is about 92 Chama 90 kilometers, 92 kilometers. Ndekuti Ndekuti amatha tipite. kukwapula kupita muna mwakandika kuntcheu kayo. Pa tsiku. Nde tibwerere. Iya. Sina ngati 200 kilometers. 200 kilometers. Nde tipite. Padedza. Timuduse Dedzayo. Kupitira kuti pang'ono. tifike 100 kilometers. Nkubwereranso. Nde tibwererenso. Pa tsiku. Ah, ah, pa tsiku. How long has it been since you left Morocco? When did you leave Morocco? Well, I left Morocco 15 April 2022. 2022. Yeah, 2022. Yeah, ndikuti pamenepa ndikuti chadusa chaka chadusa, tikuthamangirano chaka ndi hafu uno apapa chichokereni ulendo kuyambira ku Morocco, ndoti adusa chaka ndi hafu. Did you kill someone home? Maybe you're running away from home. Eh? Peut-être, eh? Eh? Chachiwekeka. Eh, tu t'enfuis? Chez toi? Non, normalement, fous ou quoi? Normalement, je dois finir même un an. Mais c'est un problème de visa. Ah, C'est d'accord, ça qui d'accord. me fait que Ah, voilà, ça, ça fait ça prend trop de temps. Beaucoup de temps. Ah oui. Souvent, il y a des pays, pour gagner des visas, je dois prendre un mois, un mois, 8 jours, un mois, 4 Imagine un mois, c'est long, Ça, hein, c'est le problème. hein, dans un pays. Ça, c'est long, un mois, juste pour gagner un C'est ça qui visa. est le problème. Eh, akutisimikizira pakona kuti no Sakuthawa- chaka ndi hafu. Sakuthawa china chake. Ochiwabe akuti nditoko akuti sakuthawa. Sanapalamule Akuti malamulo. sanapalamule ndithu. Ndi wabwino, munthu Moti wabwino. ma fingerprints ndithu titati titumize. Samugwira kuti Sapezeka kuti Interpol Anathawa ameneyo kunoka ameneyo ndithu, kumusaka. akuti ndithu apapa even Interpol ikhoza Mondo. kucheka ndithu muno Wabwino bwino. zabwino bwino Maganizo abwino. kwambiri kwache. Ndi akutisimikizanso apa kunena kuti no nangasi ulendo awoyamba chaka chatha. April, right? Yes. Ndikuti pano udakali mkati ulendo. Ndi chimodzi chomwe chimodzi mwa zinthu zomwe zakhala ngati zautalikisa ulendowo, komanso chomwe chili ngatinso chinthu china chomwe chingaupangisenso ulendo ukhala ngatibe ovutavutirako ni nkhani imene ya mavisa. Nkhani ya mavisa. Nangasi kuchoka ku West Africa tikamasesereka kuno, ndikuti pali maiko angapo amene amati akalowa, kuti alowe pa boda akufunika visa. Ndi visayo zikumatheka kuti iwo andithu kutha mwezi wathunthu Isanatuluke visa. Isanatuluke visa. Mwezi wathunthu, ndikuti afika ngati for example Namibie. Mais C'était combien de temps? Namibia, j'ai attendu le visa de l'Afrique du Sud et Botswana, un mois, 4 jours. Un mois 4 jours. Ah oui. Ku Namibia, taganizani, ndikuti mwezi wathunthu Ndi masiku ndi 4. masiku 4 akudikira kuti visa yatuluke. Ndikuti pamenepo ndikuti ulendo uja Wayima kaye. wayima kaye. Ndikuti akatero alandire visa yake nakuno apitize ulendo, moti kupanda kuti nkhani ya mavisa ifana ndikuti mwezi ndi Khodza kale kale. mwezi atabwerera. Mwezi adutsa kale. Atabwerera kale kale. Cameroun aussi, j'ai fait là-bas un mois et 4 jours. Mais même au Cameroun? Même au Cameroun. Pour chercher visa de Gabon et Guinée équatoriale. Ah, c'est là où tu t'en vas pour accéder au visa. Oui. Ah, d'accord. Là-bas, j'ai fait un mois et 8 jours. Eh? Oui. Mwezi wathunthu ndi masiku Masiku 8 iso ku Cameroon uko kuti visa iteke. Nkantchito. Ndikantchito ndithu. Nkantchito. Eh? Ndezi ndi zinthu zake so zimakhala zofanana fananako ndi ngati kunoko kumalawi kuno pali mavisa ena ake kuti ukafuna visa kuti upita, let's say for example, kaya kupita kuti tingani kuti chani, mwina maiko ena ake kuti ngati mwina mwachitsanzo ngati Korea oti alibe embassy kwathu kuno, ndikuti paja timafuna kuti tipite ku Zambia kapena ku South Africa. Oh, visa yakuno simutengera kuno. Mupite ku Zambia kumene kuli embassy Paja kuti yapafupi embassy kwambiri. yapafupi kwambiri. Ndepitani kumene kumukatenge. Ndekuti Koma ku wasomakumana Zambia. ndi zomwe zonso, ndoti afika ku Cameroon chonchi kuti alowe amafunika kuti no akafikenso ku Gabon komwe kuli embassy yomwe ili pafupi, ndi Akupalasaso. ndoti Kubwerera palasa chimodzi kukatenga ucheni. Akatenge visa kena ukakalowe kumeneko ulendo nkumapita. Ulendo umapitirira. When you told you Donc, bon, et c'est comme visa de Malawi. Quand j'arrivais à l'ambassade, même jour là, ils m'ont donné le visa. Même jour? Même jour. Même jour, hein? Ça, c'était hier. Akamati tuwo. C'est hier. Je n'ai pas tiré même Ah, à Lusaka. Ah, même à Lusaka, c'était pas Non, je n'ai pas tiré. Ah, Quand je suis arrivé à Lusaka, je suis passé à l'ambassade de Malawi. On m'a donné le visa même jour. Ah, très bien. Ah non, c'est parfait. Même jour. Bola kuti kumeneko. Warm heart of Kufika warm heart of Africa ijatu apa ndi zaoneka kuti warm heart of Africa, warm heart Atipange of promote ku Africa. Africa kuno kuti Nanga dziko kumangoti la warm heart of Africa komanso kumavutisanso anthu ena ama Africans anzathuso chonde. Nena zimene anena ku French. Ndi apa kunena ndiri kunena kuti no ngakhale mavuto angati amene wakhala kumana nawo, kulimbana ndi visa, kudikira kwa nthawi yatali, komano pa Zambia apa ndi kumalawi kunoko bolako. Sanavutike. Sanavutike. Afika mu Lusaka dzanali, sanachedwe kumeneko, anapezako embassy ya ku Malawi. Nthawi yomwe visa anapasanso mosachedwa. Tsiku lomwelo. Ndikumapezeka kuti akubwera nokuno. Pulo mkati muno. Bola pamenepo. When you told your friends and family that you want to embark on this trip, what was their reaction? Bon, I didn't tell my family I want to travel all. Africa can. Hey, Because if I told them, you can't tell them that. They can't accept. Yeah, because I finished West Africa. The time I entered Cameroon, that time I called my mother. I want to travel all 54 countries. My mother, yeah, that night you don't sleep. He said it's not easy. Yeah, it's very dangerous. But I say no, God is wonderful. But I just pray God. I enter Cameroon city, Yaoundé. I go to Ivory Coast embassy. The embassy do the laissez-passer for me. He read the diplomat letter. He send the Guinea Equatorial embassy and the Gabon embassy. Yeah, I get the visa. Donc, mais all these things, you don't want to give me the visa. Bon, mais my embassy, they call the embassy, talk to them. They give me the visa. I just continue. But my mother, you see me, I take the picture with the embassy people. Now you are happy now. Right, ndithu pamene nanga si nkhani imene First yona one, yeah, it's not easy. Yeah, I know. Yes, kwa basi nanga si mbaleyo ali ndi azibale somwe. Eti? Ndi makamaka atapanga ulendo woyambirira omwe anapalasa ndithu cha ku West Africa, nkumaza tino of course abale ena ndithu sisi kuti anali amasangala nazo kwambiri. Ndi pamenenso amazaphulitsanso maganizo kuti no pano ndi ndifuna no ndiduse Africa yonse. Times, times. Aya, ndi kwawuzanso amayi awonso zimenezo ali aya. Asananyamuka. Sana ehe. Anangonyamuka kale. Anangoyamba kale. Basi. Ali mkati mwa ndime, ndanyamukatu. Basi itu ndikuti amayi awo analimbira mtima pameneno atafika ngati ku Cameroon ko ndikukapanga apply ma visa kuti no akaduse ku dziko lina, Guinea Equatorial, ku Gabon. Pameneno amaonesa amatumiza zithunzi, akujambulisa kuwemba mwana kuti andipasa mapepala kuti ndiyendere. Pamenepo pamene akhangati amayi mwina mtima Alipako unatsika mtima. Bolako kuti chabwino, komano iye ndizovuta kwambiri. Ndizovuta Ndizovuta nakase ulendo uwu ndi ulendo wautali, ndi ulendo woti iya sizamwana. Kadziko aka kabuku aka kamene kakope aka kaona maiko ambiri kuposa ambiri a inu pano, kuposa inezo. It's a well-traveled notebook, this one has seen more countries than some of us here. And that's because of our guest today, Karim Kabore, amene akuchokera ku Ivory Coast, ulendo opalasa njinga kuyenda maiko onse 54 amuno mu Africa, kuchokera ku Morocco, kuzungulira mapu. Muziphunzira atlas muone kuti munthu wayenda kuti, kuchoka ku Morocco kuzungulira kunoko, akazungulira South Africa kale, akazera Mozambique, ku Zimbabwe, Zambia, pano pali kuno kumanga. Ndiye muziona kuti kodi pamene papa amayenda pati, route yake ino ndi dziko number 35 kuchoka kwawo. Anachoka mu April 2022, so kuti mmene makwana April 2023, imene chaka chimatha, mwana ali mutchire. Pano tikuyankhula chaka chatsala pang'ononso kutha, adakali mutchire, koma kuti ulendo sunayime iyayi, akupitirira mpaka akafikenso ku Morocco kuti amalize ulendo wake. Nkhani imene akuti akufuna afalitse, one, pollution, kuononga dziko. Anthu tikuononga dziko, kutaya zinyalala paliponse, osasamala katundu, kumangomwaza zinthu, tikuononga dziko, one. Two, zachilengedwe zikuonongeka kwambiri, tikonze chilengedwe. Three, dziko likhale pa mtendere ngati Africa. Anthu aku Africa tizikondana, tisamathirane nkhondo, kumatani, kumakangana mkati mwa dziko, dziko ili ndili kulimbana. Akuti tonsefe ndife amodzi. Tifuna timve experience yake, zimene wakhala akuziona mmene amayenda mulendo umenewu, kuti titsimikizedi kuti ndifedi amodzi kapena akungonena pano chifukwa choti akungofuna kuti timpatse timadzi taulere, akugugudiza madzi kwambiri, akuti madzi amene anthu amene akumamuthandiza kuti ate mtunda. Track number 3, what is it going to be? Song number 3. Song number 3. Yes. Demon. Diamond. Yeah, Diamond. Yes, you said. Yeah, Diamond is, it is the music, well, the best musician, good musician. Yes, I like the too much. best musician, of course. Anatoza kuti akufuna kuti tikuyikire, anachukua, anaweka. Do you dance? Tu danses? Tu peux danser? No, I dance, mais it's no. Not very good. Pas très bien, ouais. Pas très bien. Akutero Koffi Olomide kuimba ndi Diamond, akuti wa mpulogalamu ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi munthu amene sayankhula Chichewa. Kapena Chizungu, amangoyankhula Chifrench chokhachokha chifukwa kwawo ndi ku Ivory Coast. Ameneyu ndi Karim Kabore. Nchifukwa chake tayitana mnzathu uyu, Aubrey Lindere. Ameneyu amamva Chichewa, Chizungu, Chifrenchi, Kachiyawo. Kachiyawo. Kachitumbukaso. Kuwechitako. Kuwechitako. Ndendera ase ine ka French ndachita koma ndathawira pawindo. Tabwera uzitiuza kuti akuti chani munthu ameneyu, kuti atiuze nkhani yake momasuka bwino lomwe. Tell us about your experience going through these countries. What exciting moments have you gone through? What exciting things have you seen? All the things me I see for my this journey, like the killing or what. À travers ton voyage, est-ce que tu peux partager un petit peu peut-être de tes expériences, les choses que tu as trouvées un peu excitantes, quelque chose d'intéressant, oui, les N'importe plus quoi. des expériences, n'importe quoi, quelque chose que tu as appris et tu penses que c'est intéressant? Bon, dans ce parcours, ce que j'ai appris, bon, j'ai appris beaucoup de choses pour Pas beaucoup de choses, oui, ah, j'imagine, ah, Bien sûr, j'imagine. bien. Ah, c'est un très long voyage, hein? C'est Ah, j'ai c'est très long. Ah, ouais. Deux ou trois. Ah, oui, yeah. Deux ou trois. Voilà, ouais. Parce que, bon, ça m'a donné beaucoup de l'amour et d'aimer les gens. Bon, ça m'a permis aussi de voir aussi l'environnement, L'environnement, les différents places, les différents fleuves, Ah, les ah, différents, les différentes fleuves, montagnes. Oui. Mais même Bon, les langues, les différents des forêts. Bon, il y a des arbres que j'ai vus, que je n'ai jamais vus quand j'étais chez moi. Bon, il y a des fleuves aussi que j'ai vus, que je n'ai jamais vus quand j'étais chez moi. Même les montagnes, les animaux. Il y a des différents animaux que j'ai vus. Bon, ça m'a donné beaucoup, ça m'a changé mon comportement, ça a changé mon manière de penser. Ouais, ça m'a fait aussi que maintenant j'aime les gens. Ouais, j'adore les gens maintenant. Tu vois. Oui. Nazo ah, ndi momwe moti kunena kuti ah, achimwenewa ndithu pa ulendo omwe ayendawo ndithu ndi zinthu zingapo ndithu zomwe iwo aphunzirapo, zomwenso azikonda, zomwe zasangalatsa basi, ndipo ndi zambiri. Zina mwa izo ndi kuti no iwo akuona ndithu kuti no mu mtima mwawo ndithu chikondi chakhala ngati chakulamo. Tikati chikondi ndi kuti no tikukamba za dziko lino la Africa. Iwo akhala ndi mwayi okumana ndi anthu osiyanasiyana amene kwa iwo akuona kuti awa ndi azibale anga. Nakasi timati tikakhala m'maiko mwathumu timangopanga za kwathu kunoko basi. Kunoko, kuno ndi Malawi. Kuno ndi ku Malawi. Osadziwa kuti mudzi wathu kukuchitika ndi umenewu chani, basi, kunaso afumu athu ndi kuna ajawa. Komano mwayi umenewu oyendayenda ndithu kudutsa dziko ili, kudutsa mudzi uwu, kukatulukira mudzi uja, kukadutsa pa tawuni apa, ndikumakumana ndi anthu osiyanasiyana, ndikumapasanaso timphatso tosiyanasiyana, ena agaire kumadzi ndithu, akuona ndithu chikondi ndithu mumtima mwawo chakula ndithu, eh? Papilika pakhangati pabwera ndithu kamwayi ndithu kotha ndithu kuyamikira kuti I think anthufe ndithu kuti ndi mwayi waukulu woti tikhoza kumakondana kuposa amene timakondana pano. Ndipo kuti nikuyenda kumene kunkume kwakhandi kwa masulaso maso ndi mtima, komanso aphunzira zinthu zambiri kuyambira zinyama zomwe aona, zinyama zosiyanasiyana eti, zamutchire, mitsinje yosiyanasiyana, aona kuti nyanja Mapiri. titatu, mapiri, zinthu zinthu zambiri zosana zooneko so zinthu kwawo, zoti yeah. zoti kwawo kusana zooneko yayi, Kuyenda paja timanena kuti kuyenda kuti timaphunzira zambiri kuyenda, Ndi sukuluso kuyenda. Ndi sukulu liko basi, ndi sukulu yayikulu ko basi. Ndi aphunzira ndithu zinthu zambiri, aona zinthu zambiri zomwe iwo ndithu sakana samayembekeza kuti akanatha kuziona zinthu ngati zimenezonso. Karim, Et yes. encore, Ah, ouais. bon, ça m'a donné aussi beaucoup de familles. Ah, beaucoup de Beaucoup de familles. familles. Ah, Dans tous les pays que j'ai traversés, j'ai des familles et j'ai des amis. Et encore, ça a ouvert mon. Il y a beaucoup d'expérience maintenant. Maintenant, tout ce que je vais faire maintenant, ça va devenir facile. Parce que ce voyage m'a trop donné beaucoup d'expérience. Ah non, je Et comprends. Ah, ouais. ma mémoire est ouverte. Ah ouais. Ah non, c'est absolument, absolument. Apapa iwo ndithu monse momwe ayendamo iwo apanga maubale. Apanga maubale anthu, ndikuti kumene koko anthu osiyanasiyana amene ndithu panopa ndikuti no even akamabwerera kujeni ku Ivory Coast, akhala anthu ona kuti no amenewo kakumalumikizana chimodzimodzi, ndi anthu ona kuti no tapanga ubale basi, kwa iwo ndithu banja lawo ndithu lakula pamenepopo. Lakhala mu Africa monse. Tifoti mu Africa munomo ndi nakisi atha kukumana ndi anthu osiyanasiyana amene ndithu ndi abale athu. Karim, you've been gone from home for more than a year and a half now, or more than close to 2 years now. How are you taking care of yourself in terms of food? But the money me I used to start this journey, that money, but it's not the plenty money, it's small money. But that money, take me cross with Morocco. Bien sûr. Before I leave Morocco to enter Mauritania, the money is finished. C'était fini, ouais. But the first person you said give me the money is the one artist in Morocco. You dey call him l'artiste. He be him give me $100 US. Me, after you going, after leave me go, you use your phone talk to the fan. This man, any person you see this man in the road, make you pass greet am. Because it's the big artist in Morocco. Bon, he send the message like this, everybody hear their message. Any person you see me, they come to me. They come greet me, take picture with me, they give me money. Before cross the reach Morocco border, I get $300 US. You be that $300 US, I used to travel all West Africa. West Africa. The West Africa, all the West Africa finish. I continue to I reach Cote d'Ivoire. I renew my passport. I continue to Ghana, Togo, Benin, and Nigeria. But now I don't have money again. It's very hard for me. But it's the people, they give me the money, the food. It's like this. This is Cameroon, my embassy. But I don't have money to take the visa. My embassy, they pay the visa for me. But before go, he give me. It's, I don't know. It's the safe. He give me. That money. The money he give me, is $100 US. Maybe $15 US like this. He give me. I use that money to enter Guinea Equatorial. But Guinea Equatorial, I don't stay long. I just enter Gabon. Gabon, you have the Ivory Coast people plenty. Yeah, the first village I enter the Gabon. I meet the checkpoint. The police. One of police is who is the police lady. The police lady. You see me, you ask me, you from where? I say I'm from Cote d'Ivoire with the bicycle to Gabon. He say, I know one of my friends is from Africa. Let me call him. He will give you accommodation. That police, you call the Ivory Coast man. He's the taxi driver. The taxi driver, you ask him, you think me, I don't have the paper, the police arrest me. He said, that man, you have the paper. The police say, no, you have the paper. Oh, the paper is good. No problem of the paper. Yeah, I want make you say you from Ivory Coast, you too, you from Ivory Coast. I want to make you connection with you and him, Kobe. You will get a connection with you. Maybe you can fit give him accommodation. Yeah, that taxi driver, you come to the checkpoint, you take me go to the house. But after that, any city, any village, that people they call, they talk to the people, talk to the different village maybe before I enter the city. Ulendo wake umabe ngovutikira. Ayi, ndi Pandalama zake mwana kazina nyengo nchithumba cha ndalama. Ayi ndithu, ayi, chithumba ndithu kunalibeko. Mmene amanyamuka ndithu kwawo ndikuti tinalite machenji. Tinalite machenji, koma pamene atafika ku Cameroon, mwamwayi anakumanako ndi munthu wamkulu kumeneko wa zoyimbayimbazi, artist eti. Yes, otchuka. Otchuka ndithu ko basi, ndi anasangalala ndi nkhani yawoyi kuna nzanga ufuna uzungule mu Africa, nkhani yabwino ko basi, ndi anamuponyera $100 US yomwe panopa ndikuti uthamangira mwina 120,000 pamenepo chamene momwe ndithu ya ndikuti imene inagwira ntchito ndithu kuzungulira zungulira mpaka nano kumalowa m'maiko. Komanso anamuponya pa Facebook. Anaponyanso pa Anaponya Facebook. zithunzi kuti amuna ameneyo. Ndi nzanga amene ameneyo. thandizeni amene. Muthandize ndi anthu akamona kuti "Ah, tinakuona chithunzi Uchayo. chako." Anakupanga post. Ndi munthu wamkulu uja. Basitu. Ndi anapeza $300 inaso. Eti ndi omwe inakhanga Kuchokera kwa anthu omwe kuchokera kwa anthu angopatsa omwe Gwira kwawo. tagwira Gwira kwawo kwawo, tatengapo. Inaso kachokudya choncho patali patali. Ndi kuti ndalama kamene nkomwe kana muthandiza noni kuti ayizungulire no West Africa ichano kwambiri. Basi ino ndi kuti ubwino wake mavisa akamapanga boma ndiomwe ndimakhala ngati limamulipirira visa. Ya visa, kuti at kulako. least, azingovutika kwina. Komano iya ndikaulendo kuti sikasimple ya. It's not. Yes. How about accommodation? You said you've got a sleeping bag and Yeah, a blanket. sleeping bag. Where have you been sleeping? Yeah, any village, they go to the town chief house. They talk to them. They will give me the place I sleep. Really? But if I don't get the village, I dey sleep outside. Outside, like Yeah, outside. I dey sleep outside. Before Before entering here, this the big brother. As I meet him in the roundabout. I see some people you are selling the Tomatoes. The tomato. I want to talk to the other people. If you can feel leave me, I will sit down, park my bicycle, I will sit down. Tomorrow morning I will come just continue. But you know they hear English. I see the big man in the front. You park in the car. You are stalking. I go to them, talk to them. Make you talk to the that people you tell me tomato. Now I say I'm from Cote d'Ivoire. I'm circling all Africa country with the bicycle. He said, wait, what's your bicycle? I said, I park the bicycle here. I take the bicycle to come. I show them my video for Africa 24 News and South Africa News. Now he's very interested. He's very happy. He said, no, I know I leave you sleep here. Let's go to my house. It's like this. If you don't like this, I will sleep outside. Ndekuti uchiko zokhomazo zilipo, komanonso mkatikati momwenso muliso tinkhani tabwinonso. Ndikuti kunoko kumalawi kunoko ndithu I think ndi dziko limodzinso lomwenso akumananso ndi anthu achikondi. Ndikuti kumalawi foti kumalawi alo akudzulo, right? Ndikuti nthawi imeneyo ndikuti chakumadzulo choncho, right? Nangase magonedwe imene munafunsira muja kuti akumagona motani. Ndi iwo ndithu iye akumakhala ndithu ya ntchire ndithu basi. Ikumafika pomwe afikapo kuti no apapa afika pa mudzi pena pake akumatha kupempha kuti akuti mungandole kuti ndigoneko mudzi mwanu muno. Pena paliponse. Zikavuta ndikuti angopeza chapena pake. Atulusa ujeni sleeping bag yawoyo basi ayala pene paja alowe basi akugona. Ndi atafika kumalawi kunoko nkhani yake inali yokhanga yo amakonzekera nkhani yomweyo. Panonso ndikuti chimodzimodzi. Ndi afika panza athu ogulitsa matomatowa basi kuti ineyo ndingopeza nawo kamalo chapompapa basi ndipeze nawo pogona. Pamene nomwe mwayi wake nonso pano. Akuti anandiuza akuti mkulu ndi wazibwana kwambiri. Anapeza anthu achamagulitsa tomato pa airwing. Pa airwing apa. Ndiye akuti aona enu ake amalo ano. A Greenview Park. Aona panga pake galimoto apo. I think awakhoza pa Chizungu. Anazoti ndikufuna kuti mundipemphere kwa ogulitsa tomato kuti ndigone nawo pansi pa zithandala zawo. Basi. Ndikufuna kugona pansi pa zithandala chifukwa chani? Ineyo nemukone ndili pa ulendo wotere. Ndiye malo ogona ndilibe. Ndiye ndimafuna kuti muwapemphe iwowa andilole ndigone. Apa pamupita kuti ndikupita ku Morocco. Ogeza munthu wakumane panjewa kuti ndikupita ku Morocco panjinga nga. Koma mukudziwako kumeneko. Koma basi kwambiri kwacho. Ndipo panopo onani zithunzi izi. Ma video ndi amenewa. Ndikuti ana Ndiye ufuna kuona tiye wagone kuti ndiye ndikalonje uko. Tiye wagone kupasa malo. Ndikuti imene tikapita m'Bible si Msamariya wachifundo uja amene, right? Imene ifanana ndi Msamariya wachifundo, right? Kwanza kwa anthu amene timakonda kuloweza mavesi aja. Si Msamariya wachifundo amene. Andikuti I think yaenea kupezekapo ya Chisilamu. Alipo I think wina wake amene. It's amazing. What we're saying is it's amazing that Allah has protected you throughout. Because this kind of life where you have to ask for people to help you with a place to sleep, and if you can't find a place to sleep, you just roll up somewhere and sleep, and you still wake up alive the next day. That it's an amazing story. C'est pas facile, hein? C'est pas facile du tout. C'est très dangereux, en fait. C'est dangereux, c'est un long voyage. J'ai commencé ce parcours avec $50. $50. $50. Anayamba nayo mwini ngati 60,000 kwacha. Kuyamba ulendo. Ulendo anawuyamba ndi 60,000. Kuti 60,000 kwacha kumalawi kuno unga. Ah, masiku 5 asakwana so kuti uzigula chakudya. Eh? Ayi sinda. Katumba kamodzi kachimanga basi kugayiza. Koma anawuyamba ulendo. Les gens m'ont trop négligé parce que je n'ai pas de moyens pour faire ça. Mais comme je n'ai pas de moyens pour faire ça, les gens m'ont dit que je ne peux pas. Beaucoup de gens m'ont négligé. Les gens m'ont dit que non, que tu es fou, que tu n'es pas intelligent. Moi aussi, je pense que tu es fou. C'est ça qui m'a donné beaucoup de courage d'arriver ici. Parce que to prove people wrong. Yes. Parce que les gens disent que je ne peux pas. Je vais montrer les gens que ouais, je peux. D'accord. Akutero kuti kufika pano pa tsiku la lero ndi chinthu cha chomwe chabweretsa chimwemwe kwambiri mu mtima mwawo. Chifukwa chona kuti no onse amene amaona ngati nkuluyo angopenga apo apa chani amene apanga ziyana amene ndikuti ino ni nyengo yowaonesa anthu ona kuti ona sine wamisala. Ayi ine ndikupanga ndithu zotheka. Khani ndimene yochokera kwa Karim Kabore, mlendo wathu programu ya lero ya Cruise 5. Nyimbo number 4, what is it going to be? Song number 4? Yes. Bedein and featuring Kiro here. Ouais. Yeah. C'est pas moi. Ah, c'est pas moi. C'est pas moi. Tione nyimbo imeneyi uona kwa mlendo wathu programu ya Cruise 5, Karim Kabore. What strange food have you tried that you had never eaten before? Because I understand some of the places you've been passing through, people eat all kinds of things. People eat snakes, people eat frogs, people eat all kinds of things. Did you try any of those? Like the bush meat. À propos d'une région un peu étrangère et que peut-être tu n'as pas encore mangé, tu as goûté quelque chose de nouvel, peut-être. Ça peut être la viande du serpent, des grenouilles, bon, mais voilà, moi, de crocodile. Les viandes que je ne mange pas quand j'étais au pays. Je ne mange pas, même si tu me donnes ça, je ne mange pas. Ah, d'accord. Parce que quand j'arrive dans une maison, la nourriture que je ne mange pas, les viandes que je ne mange pas, ouais. Si je me donne la nourriture, s'il y a viande dedans, je demande. C'est quelle viande? Si je dis que c'est viande de porc, parce que c'est musulman. Ah oui, nous, les musulmans ne mangent pas porc. Ouais, si c'est viande de porc, je dis je ne mange pas, je suis musulman. C'est sûr, okay. C'est sûr. Donc, mais est-ce que tu as goûté quelque chose étranger, quelque chose de nouvel, complètement nouvel, que tu n'as pas, ou peut-être tu n'es pas exactement... Jamais mangé. Tu dois explorer... Que je n'ai jamais mangé. Mais ça dépend aussi, parce qu'il y a beaucoup de gens... ne veulent pas vraiment explorer hein, la bouffe. Hein. Oui, moi-même, par exemple, j'aime explorer. Hein. Je mange beaucoup, hein, des souris, je mange des souris, des crocodiles et tout ça. Je ne sais pas si tu as essayé à goûter quelque chose de nouveau. J'ai mangé. Serpent, j'ai mangé. Les rats aussi, j'ai mangé. Tu as mangé? Ok. À travers ce voyage? Non, c'est pas à travers ce voyage. Quand j'étais au chez toi? Ok. Mais dans mon parcours là, je n'ai pas trouvé ces gens. Ah, tu n'as pas essayé quelque chose de nouvel? Non, je n'ai pas essayé quelque chose de nouvel. Ah, ok. Ah, c'est bon. Timufusa anaruza zamajedwe twete. Kuti paulendo pene kuti mwajapo. Anzathu azolawala zisikweni kwene. Tasiyana ndiye nafetu ankhwiro koma asiri. Apo chiliyonse chomwe kuti maka tikayese kanyama kanjoka kula tizifusana titalawa kaya kuti kodi nyama ija matichisajandichomwecho chomwecho basi. Ndi I think mbale wathuyu chifukwa chona kuti nonso mwina mwake chifukwa choti kutenga ndi zipembedzo etha anzathu achisilamu amakhalabe ndithu sikwenikweni kuyesayesa tizokudya tosadziwika ngati umakonda ticha nkhanuzi ndikuti tikusira nkhumba auti tikusire ninuyo zimenezo ndi asana yesepo zambiri pamenepa. Parce que le problème c'est quoi? Quand tu as décidé de faire ce genre de voyage là, oui, la manière que tu as quitté chez toi à la maison, faut faire tout possible. Quand tu vas rentrer à la maison, faut rentrer avec Quelque chose que ta famille sera contente de toi. Ton pays sera content de toi. Mais si tu es rentré avec une autre idée qui n'est pas bonne, Bien sûr. Ah, mais c'est un problème. Ouais. Ah, non, tu vas aller gagner ton pays. Parce que quand tu rentres, la jeunesse vote ici. Et tout le monde va être avec toi. Ouais. Mais si tu rentres avec un mauvais caractère. Ouais. Ça, c'est notre socialisation et c'est. Oh, mais tu as sorti dehors, tu as parti goûter une nourriture que les gens de ton pays n'aiment pas. Quand tu arrives, tu commences à manger. Ah non, c'est vrai. Des raisons religieuses, des raisons culturelles. Ils mangent tous. Les oiseaux étrangers. Les oiseaux étrangers. Ah non. Chifukwa kwa iwowo ulendo uwu si chifukwa chokwanira kunayo kuti no asemphane ndi zomwe zili ngati pachichewa tingati chani kodi timati chani kodi zikhulupiriro kapena nsanamira za nsanamira nsanamira za chikhulupiriro chathu, nsanamira za culture yathu, tradition yathu, eti zonse zakwena kuti no chikhalidwe chathu ayisisibe kuti achiteteze. Ndiye ngati kunyumba kwanachoka asakudya mbewa, eti akwenera kuti no abwererenso mbewa asakudya. Akabwerera kunyumba kuja akhalebe ndithu kuona kuti no munthu oti anayesesabe ndithu kutetezanso chikhalidwe chake, eti ndithu. When you were traveling, is there a certain part which you found to be the toughest? Accident. No, peut-être un accident ou quoi. But where you said, I think I should return. I think this is it. I'm done with this experiment. I think this is it. N'importe quelle épreuve, expérience, très très difficile à quelque chose comme ça. I get I say the visa problem. Ah, right. Some country they refuse no one to give me the visa. But I go try to force to get the visa. Yes. I never sit down to think. Me, I will go back. I will stop. I never think. Maybe it's difficult, very very difficult. I will try for my best to enter the country. Yeah. So when you are waiting for the visa for a whole month, what do you do? What are you doing in the country? No, I'm not doing nothing. I'm just every day I go to the embassy. Yeah. Every day I go to the embassy. Makadikiria ngati mmene mapangira ku immigration kwanu kuti makadikira ndi kuti gogoda a visa chakuda yatuluka asina yatuluka. Some countries they refuse to give me the visa. I go leave my bicycle for their country. I will go I will enter the country, go talk to the Home Affairs and Foreign Affairs and immigration people. You call the border people. Border people they give me the visa. Aya ndikankhani be ndithu kubasi. Maboda ndi nkhani imene itu ndiyokhumudwitsa be pena paketi. Nanga si dziko lathu la Africa lino, tonsefe ndi amodzi. I don't want to tell that country name because some country do me the bad, but I don't want to tell the name. Okay. If I tell the name, yeah, sure. Yeah, because I'm doing for the peace of Africa. Yeah. But if I want to say this country do me this country, it's no good. Yes. Kumukaniza visa. Nkhani ama visa iyi ndithu zinangovuta kumano Africa ndi imodzi. Yes. Africa ndi imodzi kuyambira ku Lesotho kukafika ku the Gambia kuntunda ndi tonsefe ndithu ndi chonchi ndithu ndi chimwe ndi amodzi ndithu. Moti zinangovuta kuti no tinayika maboda mwathumu malire. Ndebe mzathuyu ndithu nkhani imene wavutika nayo basi. Ndikuti dziko lina lililonse kusiya njinga pa boda. Kubwereranso mudziko bwereranso kupita kukavuta kumene kuja atavuta pa boda tayimbire na ku boda kuti no andilole ndidutse nanga kungodutsa chabe kuti nanga kusunga njingayi ine ndupita ndikapange ndikalire ndikuyenzere ngakubwerera Hana ama visa imeneyi kana kene imeneyo nzathu uyu waliona dziko. We are getting closer to the end of the program. Okay. I don't know if you remember by memory the countries that you have been through from Morocco. Can you tell them by memory? Yeah, I can tell them. Tell us. Yeah. Bon, from Morocco. From Morocco? Yeah, from Morocco. I pass Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée-Bissau, Cap-Vert, Guinée-Conakry, Sierra Leone, Liberia, Mali, Burkina, Niger, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Bénin, Nigeria, Cameroun, Tchad, RCA. RCA is the Republic of South Africa. Guinée équatoriale, Gabon, Sao Tomé, Congo Brazza, Kinshasa, Angola, Namibia, Botswana, South Africa, Lesotho, Swaziland, Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Malawi. From here, where are you going? From here, I'm going to Tanzania. Tanzania, I will find a boat to Madagascar because Madagascar is It's an sea. Island. Yeah. Madagascar to L'Île Maurice, Seychelles, Comores. I will come back to Tanzania, to Burundi, Burundi to Rwanda, Rwanda, Uganda, Uganda, Sudan, Sudan, Juba. Juba. I will come back to Kenya, Somali, Ethiopia, Djibouti, Djibouti. Eritrea, Sudan, Khartoum, because you have two Sudan. Yeah, South and Khartoum. Sudan, yes. Yeah, Khartoum, I will enter Egypt, Egypt, Libya, Libya to Tunisia, Tunisia to Morocco, to Algeria, to Morocco. Wamaliza. Nkukabwiriranso kuti ndekuti anayambira apa kuyenda chonchi nkuzati nkuzamaliziranso apa. Ukamalizaso kumeneko. Eh. Because now you left for only the 19 country. 19 country. Ndikuti apa sakwasa maiko 19. 19. Pano ali pa 36 pano. Pa 35, sorry. Which country have you stayed longest of all these after entering for you to exit? Bon, the country me I stay long. Peut-être la Namibie, parce que là tu as dépensé à un mois et 8 jours. Namibie and C'est la Namibie, oui. Lesotho. Lesotho. Pourquoi? Because of the Mais visa. Oh, yeah, visa. because of the visa issue. Oui, yeah. Okay. Lesotho, c'est un mois et 4 jours. Yeah, un mois et 4 jours. Ah. And Namibia, Un mois et un mois 8 et jours. 8 jours. Ouais. Congo, un mois et 8 jours. Because Congo and Namibia is the same. Aha. Yeah. Yeah. Okay. So, if you have got everything and you're cycling, how long does it take you? How many hours of the day do you cycle? Is it like 2 hours, 3 hours, or 10 hours? How long do you cycle? No, from morning 6 o'clock to evening 6 o'clock, I will stop. You stop. Et ça c'est le 200 km. Le 200 km. Yeah. Hein? If the route is good, yeah, I will get 200 kilometers. 200 kilometers from 6 a.m. to 6 p.m. Yeah. Then wherever that 6 p.m. finds you, you find for the nearest place and then you sleep there. Yeah. But that one to any village, I will stop to write the village name, take the picture. Any village. So you've got pictures of all these places that you've been All the to. Village, and then I know the past village didn't take picture. Any village, I take the picture, and I write the village name. And when you're going through these places and you're taking these pictures, how do you do with electricity? Because you need energy. The Like what they power. call. Yeah, how do you I have charge? the power bank. You've got a power, but how do you charge the power bank? Power bank. If I get the place, I dey sleep. I get the place to sleep. If they have the light, I dey charge my power bank for that. But this power bank is very strong. How long does it last? But I can fit charge four phone. You can charge four phones with that power bank. That's one massive power bank. Do you find time It's, to? one lady of Lesotho buy this power bank for me. Okay. Or while you're on this trip. Yeah. It's that lady. He marry is Ivory Coast lady. Me marry. The wife is Lesotho. I see. Yeah. So you travel during the day, you sleep. The next day morning, you continue. You continue. Like that Yes, like that. until you exit the country. Do you find time to wash your clothes and relax a bit? Do you take a break? Say, "Okay, I just want to rest here for maybe a week or maybe some 2 No, days." you go to capital city. Only capital city. At the rest of one week. Just continue. But if I no reach the capital city, I know they stop to rest. No. Akuti Okay. Alors, c'est C'est indispensable de visiter tous les capitales, oui. Les capitales du pays. Ah oui. Alors, chaque pays, il faut Chaque visiter pays, la je capitale. dois visiter la capitale. Yeah, ouais. Je dois arriver au capital. Ah ouais. Chaque pays, je dois arriver au capital. D'accord. C'est comme ça. Et c'est facile pour toi ici au Malawi, hein? Parce que c'est ouais. très près à Ndjidji. Ouais, voilà, ouais. Mais, C'est Tanzania, Tanzania, mais la ça sera Tanzanie, loin, ça, ça sera loin. Yeah. Tanzania, I supposed to go to Dar es Salaam because of Madagascar. Okay. Madagascar, yeah. Because the sea is Dar es Salaam. Yeah. Mais Dodoma no have the sea. I supposed to go straight to the Dar es Salaam. I will go find the boat to Madagascar. Ulendo wake ndoyenda ndi dzuwa. Umene ndo adzuwa. Akuti 6 am anyamuke. Basi. 6 am kayankwanira pali Palibe nthawi. zoti tidike dzuwa lilichepe Ah, mphamvu yeah, kaye. ah. Yeah. Gagada basi Ndi palasa. basi, action, ndi action basi, action on the hour. Ka 6 pm agone kudzuka mamawa wautali Kuyambika kupalasa. apo. Ndithudi. Have you had a serious problem with your bike? The bike. Des problèmes, Yeah. tu as besoin de quelques réparations. Tu as peut-être quelques problèmes avec No, now ton vélo, the problem is the tire, because this tire you want to finish. Ah. Yeah, and the tube. Celui-là. The tube, ouais. Ah. But I'm praying God make you help me away to Tanzania. Yeah. Ah. Is this the tire that you left Morocco with? No. This tire, I buy this tire. It's not be me buy the tire. It's the Cameroon cyclist of Cameroon. He buy this tire, put this tire for me. Okay. Because I go to the garage, I want to repair the frein, brakes? the Ah, brakes. les freins, ouais, Brake, ok. yeah. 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 See, bon, this bicycle is tire. Yeah. You're supposed to put the tire in the tube. I say, bon, I don't have money. He say, no worry. Tomorrow morning, bring the bicycle. I will repair them free for you. I bring the bicycle. You put all the things free for me. Yeah. Tanthauzani kaya ndisanaphalitse. Mafuta timafunsa papa tu. Sono ndiwa budu. Njingayi akuti Ah. tayala anasintha. Fani mwana ngati la ku Morocco. Akuti anasintha. Ndi Bible amafunsa ndipo pakuti kuti njingayi kuti takumanapo ndi mavuto otani tinyamukireni. Koma ndikuti nkhani yakulu pamene ndikuti ndi chubu ndithu nditali limene lakumbuyo leti. Sana kumana kuti mavuto ena ache. Yeah, mavuto akulu ene ndi sikwenikweni kumano nkhani yatayala. Yes. I think imene ndi tikuyembekezadi kuti no. Because I change four tire. From Morocco to here is four tire. Four tires. Four tires. Aha. But the tire me I get good is this one and the first one. Yes. The other one is not good. Bad You put the tire here, from here to Tanzania, the tire is spoiled. It's finished. It's finished. But this one is very good. Yeah. Yes. Okay. Yeah, off-road. Yeah, the off-road. Oh, yes. Are you married? No, I'm not married. That's why you're going around. Are you looking for a wife? Are you traveling Africa looking for a wife? If you were married, your wife would never allow you to go around Africa. Like 1.5 years. 2 years. 1.5 years. 2 years, no long. Because, yeah. 2 years is not long. Yeah. Ah, we 2024, I go down. Grace of God. If I don't get any problem, I go down. Because of the visa. I mean, 2 months. Yeah. I can feel right 10 country. Okay. 2 months. Yeah. 2 months. Pendant 2 mois. 2 mois. Tu peux parcourir 10 pays. Tu peux parcourir, ah, c'est sûr. Oui. Ah, 10 pays dans 2 mois. Pays. Ah ouais. 2 mois. Ah. Si ce n'était pas pour des problèmes avec le visa, non. Ouais. Okay. Donc ça n'arrive pas un an. Oui. Ah, mais je suis d'accord parce que si tu fais à peu près 200 km à travers quoi, 12 heures, hein, c'est 12 heures et 200 km, ça c'est formidable. C'est formidable. Quoi. Ouais. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer oui ou non. Mais d'abord, ton nom, what's your full name? My full name is Kabore Karim. Do you have any tattoos? Tattoos. Tattoos. My body? Des tatouages. No, no, no. Do you have any piercings? What is it? No, I don't have. No. Do you have children? No, no. Have you ever shot a gun? No, no. Have you cried over someone? Cry, what is it? Cry is what? C'est... Ok. Imagine peut-être tu étais en amour avec une fille par exemple. Qu'est-ce qui s'est passé? Fini. Jamais? Jamais. Jamais? Oui. Have you fallen in love before? Tu as tombé en amour? Non. Hein? Bon, j'ai tombé en. Oui, c'est Oui ou non, c'est oui ou non. Ah oui. Pas expliquer. Donc, je vais poser une question encore une fois. Have you fallen in love before? Yeah. Oui ou non? Oui. Oui? Have you ever killed a chicken? Chicken. Yeah, The En plus, same chicken. tuer, oui. Tu as tué une poule. Et Tuer ou bien. Avec un Pareil, couteau. ouais. Non, because if Pour you manger. say if you Pour manger, pour manger. Pour manger. Pour Oui, manger. j'ai tué. Pour manger, oui. Ouais. Oui ou non? Like if Oui. you to see the chicken is passing, you kill him like Non. Ah, Non. Mais pour manger, oui. Ouais. Have you gotten into a fight before? Fight with somebody. Oui. The time I'm small, I fight. Okay. I'm going to school. Me and somebody fight before. Yeah. Oui ou non? Oui. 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 Have you gotten any surgeries? What Ah, is des that? chirurgies, tu as été opéré À par l'hôpital un ou quoi? chirurgien peut-être. Opération? Ah ouais. Oui. Ah, non. Ouais. Non. No? Oui. Have you ever been hospitalized? Hospital? Hospitalisé. Hospitalisé? Hein. No. No. Have you ever donated blood? Le sang. Donné du sang? Ouais. Tu as donné du sang à quelqu'un, Non, non. un malade, non? No. No. Have you ever smoked weed? Smoke, no. Tu as fumé, hein? No. Pas encore. Would you smoke weed? No. Non, cigarette, oui, non, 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 No, tu fumes pas? Non, je fume pas. No? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No, I don't drink alcohol. Have you broken someone's heart? Broken someone's heart. Tu as cassé la tête de quelqu'un, une fille, peut-être, Non, ouais. Non. Tu as déçu quelqu'un, ouais. Have you had a crush on someone? What is mean? Hein, Ouais. c'est à peu près à être en amour, tomber en amour avec une fille, quelqu'un. No. Ouais. No. No. It's all no. Have you ever done anything at all? No children, no alcohol, no fume. But yes to cycling. Yes, Yes to to cycling. cycling. Yes to Eh? cycling. I wish you all the best. Yeah, thank you. Before we go, I would like you to just say one thing that you want to say, anything that you wanted to say about this, about your experience, anything that you want to say. What would you like to say? Bon, something I want to say is all the government in Africa, because I just cover 35 countries. You left only in 19 countries. I want all that government to support me, to help me for the visa, to give me the visa. I finish my journey. Yeah. Okay. Ça c'est tout. C'est Ndekuti tout, eh? funso limene tionera kuti no kuti ngati Pempho limene akupereka iyeyo. kuti no kumaliza ano tsopano eti kuti angatiuze chani chomwe angathe kutiuza kapena pempho kunena kuti bwanji maboma akwathu kuno ku Africa kuno atati amuthandizeko pamene ulendo wake ukupitirira, please, please, chonde nkhani imene yamavisa m'mabodamo kuti atathandizikako kuti no samachite kuvuta amene wavutikiramo kumadikira ndithu pa boda mpaka na mwezi wathunthu kuti munthu angoloka apitirize ulendo wake. Ndi apa ndithu wayenda maiko okwana 35, kwasala maiko 19. Chikhoza kukhala chinthu ndithu chothandizako basi kuti no maboma osiyanasiyana amene atakhala kudusa koko atamuthandiza ndithu naye kuti no asavutike mmene wavutikira ndi maiko ambuyo. Tamaliza choncho kucheza ndi Karim Kabore, mlendo wathu alero program ya Cruise 5, amene kwawo kwenikweni ndi ku Ivory Coast, koma ali pa ulendo oyenda pa njinga yakapalasa kuchoka ku Morocco kuzungulira Africa yense kukatheranso ku Morocco. Malawi ndi country number 35 imene wafikamo, akuti ali ndi maiko 19 amene akufuna kuti apalase mpakana akafikenso kumeneko ku Morocco. Kabuku aka ndi kamene akumalembamo malo aliwonse amene akudutsa. Mukamuona munthu ameneyo mudziwe kuti mkulu uja amacheza naye uja ndi ameneyo, ndipo ali pa ulendo okatuluka ku Malawi ukatulukira ku Songwe, uyo ulendo wa ku Tanzania. I wish you all the best, Dieu me veut, Very much. as you are continuing on this trip. Yeah, thank you. Bonne chance, mon Thank you. Bonne chance. Tamaliza choncho kucheza ndi Karim Kabore, mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5, amene akuyenda dziko lonse la Africa. Kwawo kwenikweni ndi ku Ivory Coast, kuchokera ku Morocco akuzungulira Africa yense. Kuno Malawi ndi dziko number 35, akuti ali ndi maiko 19 amene atsala kuti amalize akafikenso ku Morocco kumene anayambira ulendo. We're going to select the last song now. What is it going to be? What song do you want? Bon, any song you play is no good. Any song that Any song you like. Alisiye sakakoni. So it's yeah, I mean ndi yomaliza ikhala Lucky Dube. Lucky Dube? Imeneyo, so Akutero. imene akumayikonda kwambiri. Akumakonda kwambiri Lucky Dube. Ndi yomalizira mwayikira Lucky Dube. Timalize ndi Lucky Dube program lero ya Cruise 5.